Sada silompa gadong, dua silompa pudi. Sada hita na mangkatahon angka na uli, hata na denggan. Be, na hata tadi. Jadi, oke, tulang. Raja nami. Raja nami. Mauliate di raja ni amangboru nami marga Pakpahan. Oke, itu, amangboru. Jadi, ndang rap mangulung hita. Sudah. Anak dua puluh ribu rupiah i. Boru nami na naeng parmaianmuna, boru nami hela nami. Jalo parpadanan na badia sian Tuhanta. Main pe itu ma, sipanangkon mata ni ari on. Roha ma na hami raja ni hula-hulamuna. Marhite-hite sipanganon na tabo. Indahan las dohot aek sitio-tio. Mansai las roha nami amangboru di sangap na jolomuna. Sai anggiat ma ibana sebagai saudara tu boru i. Pendidik-pendidik ma sian penakku ni boru i. Sadohonon nami ma amangboru, sian pendidik. Bagot na marhalto ni Debata di robean. Horas ma hami na manjalo, pamintang ganda ma di hamu amangboru nami na mangalean. Amangboru. Songon na tadi na dua-dua mandok, main bukan kalingan jolo binangan inna saninungnung, jolo binangan inna sasinungnung. Naung sagat hita marpasaulion sipanganon na binoanmuna amangboru. On pe na manungkun hami amangboru, dia ma nidokna. Dia ma hatana, dia ma laknana, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna. Tangkas ma amangboru nami marhua-hua. Boti ma. Gabe ma jala horas di hamu raja sitorus tulang nami. Mauliate ma amang. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta di saluhut denggan basana di parpunguanta di bagasta na marampang na marjolo, bagas gomgom nasa pangisina, pangalapan sangap, pangalapan tua ma sian Amanta Debata. Nunga hundul hita di amak tiar, tiar ma tutu panggabean, tiar ma nang parhorasan, taon ni Amanta na martua Debata. Nunga sagat hita na marsipanganon raja nami. Tung songon i pe raja nami, na boi tarpatupa hami. Otik ndang pola sihataon, godang ndang pola sipujion. Tongka do raja nami di na mangholit, molo tung na mangholit pe hami, sai ganda ma na niholit. Anggiat ma marhite tangiangmu tu Amanta Debata, dipasu-pasu angka na niula ni tangan nami. Songon i ma angka pinahan nami, sai sinur ma dohot angka na niula nami tu gabena. Asa adong laho patupaon nami di angka ulaonta ma tu ari marsogot, na mambahen las roha ni angka raja i, na pasangaphon hamu raja nami, raja Saul. Ia anggo taringot hata ni sipanganon i raja nami, anggiat ma tutu dipasu-pasu Tuhanta i, dipamurnas ma tutu tu daging, silarang na tutu i, sipasikat panaili, sipaneang holi-holi, hata ni raja nami sigabe-gabe, horas-horas. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami marga Pakpahan. Di na marhua-hua hamu, marga Sitorus. Jumolo ma raja nami, amang nami, sipanganon. Dengke na hupasahat hami, dengke songon pamangan, dengke simudur-udur, dengke na tio, dengke sahat. Asa marhite tangiang nami, marhite nami tu Debata. Asa rap burung ma hamu, raja ni pamoruon nami, tu dolok nang tu toruan, laho manjori angka pambaga na lomak, angka na mangihut. Jala tong hami martangiang, asa anggiat tu angka na mangihut. Tio ma tutu tahomuna, aek na tio. Asa tu dolok hamu dapot aek na tio, tu dolok hamu dapot angka pambaga na lomak. Songon i nang di hata ni dengke, dengke sahat. Sahat ma angka na uli, sahat ma angka na denggan. Sahat ma parhorasan, sahat parsaulian. Di hamu saluhutna amangboru nami marga Pakpahan, marga Debata. Amangboru. Asa siangkup ni panggabean parhorasan ni amangboru. Tangkas ma amangboru nami marhua-hua. Gabe ma jala horas raja nami. Gabe ma di sungkun ni raja i, tulang nami raja Sitorus. Horas, horas di hami raja nami, ima sitangkas ni panggabean parhorasan i. Parjolo ma do hamauliatehon hami. Dengke, naung tangkas hujalo hami, jala huparsaulihon hami raja nami. Disi do gandina, disi do gantona, disi do daina, disi do nang tabona. Hona asa on ma, disi do asina. Dengke sitio-tio, dengke simudur-udur, dengke saur, dengke sahat. Anggiat ma tutu, songon pangidoan ni raja i. Tu tiona ma di hami panggabean nang parhorasan tu bulan na ro. Udur-udur ma hami, tu dolok tu toruan marjalahi angka na uli, angka na denggan, di hami angka na marhahamaranggi. Saur ma hami, dipasu-pasu Tuhanta, sahat ma hami tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Asa dohonon nami ma songon hata ni situa-tua, ulluk ni siampalo ma hasonggopan ni leang-leang. Horas ma hami na manjalo, Tubu ma singkatna di hamu raja i na mangalean. Alai tangkas di panggabean parhorasan i raja nami. Tangkas ma hami tutu marboaboa. Tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola. Tangkas ma tutu hita na maduma, tumangkasan ma di hita na mamora. Tangkas ni panggabean parhorasan, hata ni natuatua na mandok bulu godang denggan baen hite, anak magodang denggan ma i hite. Ia anak nami nunga magodang. Di tingki naung salpu i raja nami, husuru hami borhat tu tano parjalangan i. Alani situasi di bona pasogit nami, keadaan songon na maol perkembangan ni ngolu raja nami, husuru hami anak nami mangalului angka papaga na lomak i tu tano parserahan i. Ndang sadia leleng dope amang di tano parserahan i, jala ndang harus ingkon dope di batumu angka papaga na lomak i. Pajumpa ma dohot boru ni raja i, tubu di nasida roha na marsihaholongan. Jala satolop nasida naeng pahophon parsaripeon. I ma raja nami naung taudurhon nangkiningan martumpol tu bagas joro ni Tuhanta. Anggiat ma dioloi Tuhanta, dipasaut ma pangidoan ni anakhonta i, asa gabe hot nasida di rumah tangga nasida. Tu angka ari na mangihut boi tarjalo nasida i ma pasupasu parsaripeon sian naposo ni Tuhanta i. Jadi ia sitangkas ni panggabean parhorasan i raja nami, molo sian elek nami dohot pangidoan nami na marhata sinamot marpudun saut ma hita raja nami. I ma sitangkasna raja nami. Mauliate ma, mauliate ma. Tangkas hamu marboaboa panggabean parhorasan i. Inaba bulun, baik di hite. Ima bulun inna. Ia anakhon, denggan ma i marhite. Jadi pala bisa saja kami akan turun. Amangboru, mauliate dohonon nami, atik pos saripat kami di nami. Bina nami, kabalu bia nami. Na uli ni bina nami, atik hamu hape raja ni pangulu nami, marga papa nami, mauliate nami. Alani amangboru, marpangidoan ma hami. Dua rupa ni raja ni pangulu nami, marga papa. Godang ma ho, hau tau saya amangboru. Mauliate ma di pangidoanmuna i raja nami. Jala na patut do pangidoanmuna i, ingkon patupaon nami. Na mambahen las rohamuna raja nami. Alai raja nami, tangkas do huboto hami, tarlumobi ma alualu ni anak nami. Pat ni gaja tu pat ni ora, anak ni raja do hamuna, jala pahompu na mora. Barita ni lampedang mardangka bulung bira, barita ni marga Sitorus tarbege do di haburjuonna dohot di hamoraonna, burju nang marroha nang tu angka pamoruon dohot tu angka hela. Di alani do hubaranihon hami raja nami, anggo alani sibahenon do ndang tarbahen hami raja nami mangadophon raja i. Alai tung dia pe raja nami, nasa na tolap nami manuhuk, sai na tuhuhon nami do raja nami. Dia ma na boi mambahen las roha ni raja i, patupaon nami do raja nami. Jadi molo sian elek nami raja nami, marpangidoan hami raja nami, sisada lima husiphon ma hami, sisada lima elekhon ma hami nian di roha nami raja nami. Pangidoan nami, goar ni sinamot na naeng pasahaton nami raja nami, sitombol ma raja nami. Sinamot na hibul ma pasahaton nami tu raja i. Tarsongon i ma raja nami. Mauliate ma di hamu raja i, amangboru nami, marga Pakpahan, di na tangkas hamu marboaboa hape. Didok hamu tu hami hulahulamuna. Sinamot ni boru nami, i ma dialap jual, berarti sitombol ate. Jala di hami ma bolahan amak. Alai amangboru, aturas do bebehon hami. Jumolo ma jo hami marsitari parangkata di pangidoanmuna i, hami na mardongan tubu, na mardongan sahuta, songon i nang boru bere nami, tarlumobi ma tu raja i, hulahula nami. Jadi mauliate ma di hamu amangboru. Jadi hita na mardongan tubu, pomparan ni raja Sitorus. Di na tangkas marboaboa raja ni amangboru, marga Pakpahan. Di na ro nasida di bagasta, na laho marhata sinamot marpudun saut. Dihatahon nasida ma tu hita, dialap jual manang sitombol, i ma sinamot ni borunta. Jala di hita ma bolahan amak. Jadi marpangidoan iba, asa baen hamu pandapotmuna, asa baen hamu, hita na mardongan tubu. Songon i ma dohot angka suhi ni ampang na opat. Jadi jumolo ma jo hami Marpanungkun ma inna mangido pansiroion tu pamarai. Asa marai hamu. Hamu. Mauliate. Di suku-suku muna yang kita. Molo hami na marhahamaranggi na dos rohana. Jadi mauliate ma di hamu na gabe pamarai di simolohon. Gabe jala horas, mauliate ma hamu. Di boru nami. Gabe jala horas, mauliate ma hamu. Jadi ala naung singkop do sasude. Ala naung singkop do sasude pangkop hami ma tu hamu raja ni hulahula nami Sinaga. Raja nami, tulang na burju marga Sinaga. Tangkas nangkin masa tangkas kita. Di hata raja ni pamoruon nami marga Pakpahan. Sinamot ma pasahaton nasida, sinamot sinamot. Sama suara ma hamu raja nami. Tuturi hamu hami pargellengonmuna marga Sitorus. Boti ma hami. Songon i ma nang tu bona tulang nami, tulang rorobot dohot Tambun. Manang hamu raja nami. Jadi, mauliate ma di pamoruon nami, di bere nami. Di hita punguan ni pomparan ni si Daya Sabungan na dison, dohot boruna, adong ma sahat hita na parhitean on, sahat hita na usi. Jadi mauliate ma di pamoruon nami. Hami sian tulangmuna. Sada ma rohamuna. Jala badia ma rohamuna sian pamoruonta. Songon hami tulang na ro sian marga Panggabean. Ya, ya. Hami holan dos rohamuna, sinamot tambalas rohana. Mauliate. Jala rohamuna ma di Tuhan di bere nami. Ima. Ya, itu makanya. Mauliate ma raja nami, asa nami. Jadi songon i ma amangboru, raja nami, amangboru Pakpahan. Di nomor dia nami. Mangido paniroion manang panuturion sian hami na mardongan tubu, sian raja ni hulahula nami, tulang nami, tarlumobi raja ni huta nami. Las roha nami marlamusi hami na manjangkon pangidoan ni amangboru i. Mauliate ma di Tuhanta ate. Songon nangkin tangiangta, sai anggiat ma di hita dos ni roha, roha nami. Asa marnami sonang hita mangula-ula di bagasan ari on. Jadi songon i ma amangboru. Gabe hami ma pangidoanmuna i. Sitombol manang di alat jual. Hami mangulahon ma. Marpangidoan hami amang raja nami, amangboru marga Pakpahan. Godang ma hutang musian i. Gabe ma jala horas tulang. Tarlumobi ma di saluhut keluarga besar Sitorus naung manguluhon pangidoan nami, ima sinamot sitombol. Dohot di sude horong ni hulahula dohot tulang nangkiningan nunga diulahon be pangidoan nami. Suang songon i ma raja ni dongan sahuta naung manguluhon di angka na uli na denggan, ima sitombol pangidoan nami. Songon on raja nami. Boha raja nami, langsung ma huhatahon hami na borhat ni tangiang i raja nami. Boha ma dengganna, lain na roha nami ya. Bagi rusuk hami na huta nami. Dohot hulahula nami. Jadi di hamu hulahula nami, songon na raja ni dongan sahuta nami, sada lagi kuno, sada lagi dua bangun ini. Di pangido pamoruon nami marga Pakpahan. Sinamot sitombol pasahaton ni nasida, ima pinaborat tangiang. Baen hamu panuturion raja ni dongan sahuta nami. Jadi sudah memang di hamu na. Masuk deh. Gabe. Mauliate ma di hamu. Hulahula nami. Sinaga. Hamu hami mangkabiari. Ia molo sangkap hami, mangolu, suara mangolu, itu na denggan ma hami mangolu. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami, tulang raja nami, marga Sinaga. Amangboru. Nunga tung denggan hami dituturi, ditiroi raja ni sahuta nami, tarlumobi hulahula nami. Limpat do hamuna i, sinamot, sitombol, pinaboran tangiang. Jala hami pe pos do roha nami, raja ni hulahula muna marga Sitorus, sipartangiang do hamu raja nami, raja ni amangboru nami marga Pakpahan. Alani, amangboru, hatahon hamu ma pinaboran tangiang i. Tangkas ma baen hamu, tangkas ma dok hamu amangboru, parbue ni tangiang i. Sidok dua i ma, mauliate. Gabe ma jala horas tulang. Mauliate ma di saluhut angka panduan nami, di elek-elek nami, di somba nami tu raja i. Songon i ma nang raja ni dongan sahuta, nunga dioloi be saluhut nasa pangidoan nami. Nunga biasa do hamu saluhut nama. Dengan saya pakai kan? Atau kami tutu, tarsuhut, rap do hami sian bagas nami. Rap martangiang do hami. Taringot di na sipasahaton nami. Dia bilangan ni sinamot, nang soparon nami. Dia sinamot, dia ma sitombol. Dialap jual, na pinaboran tangiang. Na naeng pasahaton nami raja nami, godangna 20 juta ma raja nami. Rupiah. Jala pasahaton nami ma annon raja nami, batu tolu ni sinamot. Godangna 4 juta rupiah. Di mata ni ulaon i ma, 6 juta nai raja nami. Jadi, songon i pe raja nami, na boi tarsombahon hami tu raja i. Asa tititi ma tiompa, ulang-ulang pangago. Otik so sadia, na hibur ni raja i, na boi sombahon hami. Buat ma na manggohi pas-pasna. Gabe ma jala horas raja nami. Mauliate ma, amangboru raja Pakpahan, sinamot, sitombol. Ima, amangboru, andorang so borhat hamu pasahathon bue ni sinamot tu hami raja ni hulahula. Alai molo sude ni angka pati, tangkas so baenon. Gabe jala horas pasahat hamu ma. Gabe ma tulang, na isi dia, Gabe ma amangboru. Sinamot, sinamot sitombol on, las roha nami. Andorang so pasahat hami on tu dainang on, molo ma pasahaton nami hata mauliate tu hamu raja ni amangboru nami marga Pakpahan ate. Terus ikut ma dong. Ido, ido ma. Ido, ido jala horas. Ini sini gua jalan ate. Jadi di amang dohot inang. Dison nga tajalo be sinamot ni borunta i, sinamot sitombol. Lapatanna, jual di hita ma ulahan amang. Jadi nga dipasahat raja ni pamoruonta, patuduhon ni sinamot, godangna 14 juta. Nang pe pasahat ma on tu inang, asa pangke ma hombar tu rencana naung tabuhul. Ima tidak pesta pamasu-masuon ni inanta dohot borunta di ari na mangihut. Tuhan ma na mamasu-masu, dipargogoi ma ho inang mamangke bising naung tajalo on sian raja ni pamoruonta. Jadi, mauliate ma amangboru. Songon i ma nang di anak dohot hela dohot boru nami. Sian dia ma ate, di hamu amang hela dohot di hamu boru nami ate. Di naung marsangkap hamu, laho manjongkon rumah tangga na imbaru di ari na naeng ro, sai Tuhanta ma na mamasumasu ate. Dia ma ibasa gogo hamu, pajongjong pardongan saripeon na imbaru ate. Jadi, songon i ma amangboru. Nga singkop be sian hami amangboru, boha harus sidohononmuna, pangidoanmuna. Masuang amangboru. Horas. Jadi, boru na di roha nami tulang. Ingkon sude do hami, muse boto hami angka tulang nami on, na malum amangboru. Alai molo tung na gabe parpunguan on, pargomgom on saluhutna on. Pitu lembar ma huta hami, raja nami. Pitu ma ulos na marhadomuan i panggabean i, raja nami. Pitu lembar ate. Pos rohamuna amangboru. Rade ma hami disi hulahula marga Sitorus. Mauliate ma tulang. Alai molo tung hamu. Singkop do pe sude na dapotan ba. Alana on do ulos sadari raja nami. Pos roha nami pasahat hamu ma satonga ni paket i ma raja nami.